Mas informe ku Halloween riba djeweps hopi hende a selebrá esaki e fin di siman tras di lomba i algun ta preparando pa selebrá esaki mañan. Pero sin embargo ta awe ta e fecha di Halloween kual ta nifiká ku awe tambe por spera di haña hende disfrasá ta subi kaya pa entre otro e kaminata yamá Zombie Trail. Ku e kalidat i presentashon pa e selebrashon di Halloween kresiendo tur aña, nos a puntra nos mes kiko e ta rekerí pa logra un transformashon kompleto. Ku esei den mente nos a yama nos amigonan na Envy by Clyde ku un petishon, Makiá i peñami pa e Dia de los Muertos. Ku un foto komo ehèmpel na man i poniendo mi mes den mannan di e tim eksperto di Clyde, nos a pone wèl man na obra. E asina yamá Mexican Sugar Skull ta e símbolo mehikano pa Dia de los Muertos, òf manera hopi hende konosé komo All Souls Day, ku ta awe, dia 31 di òktober. P'esei tambe ta un kostüm popular pa Halloween. Loke ta hasi e makiahe aki en partikular asina interesante ta ku e ta ambos spantoso i bunita n'e mes momento. Pa logra e balansa einan e artista, den e kaso aki Viro, ta krea un kara di kadaver, usando tono i kolor pa marka unda e wesonan ta i aksentuá e kashi di e wowonan ku e kolor di eskohensia. Pero esei ta simplemente e komienso di e prosedura ku, ku kada detaye di dibuho, ta bira mas i mas elaborá. Promé ku nos sa, nos ta dos ora den kaba i e kara ta kla pa haña su piedranan i, despues, su pestañanan. Ku esei kla ta ora pa traha riba e peinado. Krul ta hopi popular den e diseño, dus esei ta eksaktamente loke Clyde tabata kier nos hasi. Mei ora despues, Clyde ta agregando un tiki di volúmen, hopi importante p'e look ku nos kier a logra. I pakiko no? Tambe un ekstenshon pa agrega un tiki mas largura i krul n'e kabei. Den un krans di flor ku nos a haña na Flora speshalmente pa Dia de los Muertos, nos a haña e korona perfekto pa e look bin hunto. Tur esaki no lo ta sufisiente sin un bunita bistí ku ta kapturá e elegansia i misterio. Nos a haña e kreashon perfekto na Mona Lisa i tres ora despues nos tabata ready to rock. Tessa Peters, Noticia Awenochi. Eh, ke pasa Tessa? Halloween? Ah, oh, spanta mi. Of esei ta bedoeling? Di kere esei ta bedoeling. Ah, ok. Bueno, sigur un creatividad no, sumamente e grandi. trail ei awe ta, oh, sabe ta toch? Awe e trail ta, si, si. Si, esei ta bai ta. Por ta bos ta mira Tessa banda di caminda, oh, ta coriendo. Ban wak.